Mateus, ó hatene. Depois de tempu ne'ebá, ó nunka husu. Ha'u hakarak sai saida bainhira ha'u boot. Ha'u hatene, ó sei sai mestre ne'ebé di'ak. Maibé ó lakohi hatene, ha'u atu sai saida. Ha'u la presiza, tanba ha'u hatene ona. Ó sei harii uma-kain, no sai inan ida. No depois, ó iha oan ida, rua, tolu, haat, lima. No iha tempu ida, sira sei hateke ba ó hodi dehan: Amá, ami hadomi tebes ó. Lae Mateus, ha'u nunka dehan ha'u sei kaben sai inan ida. Ne'e la loos, ha'u sei ki'ik. No ha'u sei iha mehi ne'ebé mak ha'u hakarak atu realiza. Mehi? Haha, ups, ha'u hatene. Ó mehi atu hetan la'en ida, ya, ya, la'en ida ne'ebé hadomi ó, no iha dadeer, wainhira ó hadeer mai, nia sei husu ba ó: Madalena, matabixu prontu ona? Lalais, ha'u presiza hemu kafé. Mateus, para tiha ona hanoin aat sira-ne'e. Ó hatene, ha'u sei tama universidade. No sei estuda kona-ba lei nian. Nune'e, ha'u sei sai prezidente Timor-Leste. No ha'u sei dezenvolve, no kria dame atu ema hotu moris iha dame nia laran. Haha, ó di'ak hela to? Ó atu sai prezidente? Ne'e imposivel. Tanbasá? Tanba ó feto, no feto la permite atu sai prezidente. Ne'e nunka akontese iha nasaun ne'e. Ó keta mehi demais. Mateus, husi mehi bele determina ha'u-nia objetivu. No ha'u, la'ós labarik feto ki'ik ida. No ha'u feto ne'ebé matenek. No ha'u iha kapasidade atu halo mudansa ba ha'u-nia nasaun. No ha'u bele halo ha'u-nia mehi sai realidade. Maibé oinsá ho kaben, no iha oan, no tau matan ba ó-nia família? Oinsá ó halo ne'e, se ó sai nu'udar prezidente ida? Ó sei la iha tempu. Ha'u bele halo buat barak. No ha'u-nia kaben bele ajuda ha'u, hodi tau matan ba ha'u-nia família. Ami sei sai parseiru, no servisu hanesan ekipa. Ó ko'alia ona ba ó-nia inan-aman kona-ba ó-nia mehi? Sira suporta ha'u atu sai saida de'it mak ha'u hakarak. Madalena, ó atu sai saida? Ha'u hakarak sai prezidente Timor-Leste. Mestra hanoin ha'u bele lidera nasaun? Klaru ó bele. Ó matenek no ó iha pasiénsia boot. Ó serve atu halo ó-nia eskola no komunidade sai fatin ida ne'ebé di'ak liu. Ó sei sai prezidente ida ne'ebé inkrivel. Obrigada, mestra. Ha'u sei garante sistema saúde sei di'ak liu, no ha'u sei reforsa sistema edukasaun. Ha'u sei aumenta saláriu mestre nian mós. Ne'e di'ak ka lae? Ne'e di'ak loos. Se ó sai prezidente, ó tenke selu ha'u saláriu ne'ebé boot. Maibé ha'u tenke justu, no trata sidadaun hotu ho hanesan no respeitu. Ne'e mak ami espera. Ha'u fiar katak ó sei alkansa ó-nia objetivu hodi sai prezidente Timor-Leste. Se ó kontinua ó-nia estudu, no prontu atu hakat liu kualkér dezafius. Obrigada ba enkorajamentu ne'e, mestra. Ne'e tanba iha mestra hanesan ita mak bele halo ha'u fiar katak ha'u bele halo buat ne'ebé imposivel. Mestra mak sai hanesan ha'u-nia modelu ezemplár. Ha'u kontente tebes atu iha ne'ebá hodi suporta ó atu realiza ó-nia objetivu. Ó sei sai lideransa. Hamutuk fali ho ami iha epizódiu ualu. Iha epizódiu ne'e, ita sei aprende kona-ba inklusividade no protesaun ba labarik. Enkoraja inklusividade iha klase sai hanesan meius ne'ebé efetivu, hodi bele suporta estudante sira ne'ebé ladún iha kbiit no fiar an. Liuliu, estudante feto sira, hodi bele hato'o sira-nia lian no partisipa. Uza mós konteúdu ne'ebé promove diversidade no inklusividade, hodi hanorin ba estudante sira atu sai ema ne'ebé tolerante no laran-di'ak. Aleinde ne'e, importante atu fó valór ba estudante sira ne'ebé mak presiza, hanesan estudante sira ne'ebé mak moe no nonook de'it durante lisaun, hodi enkoraja sira-nia fiar an, no hatudu ba sira katak sira-nia hanoin ne'e importante. Atu hatene di'ak liután kona-ba métodu ne'e, tuirmai ita bá asiste hamutuk. Ohin, ita sei ko'alia kona-ba saida mak feto sira halo hodi luta ba independénsia Timor-Leste nian. Rezultadu espesiál husi ativista, luta-na'in no líder Rosa Muki Bonaparte. Ema ruma bele hateten mai ha'u kona-ba ninia kontribuisaun ba Timor-Leste? Ha'u-nia apá hanorin mai ha'u ha'u-nia maun kona-ba nia servisu. Nia hanesan sekretáriu ba Organização Popular de Mulher Timorense, ka OPMT, iha fulan Agostu tinan 1975. No nia fasilita partisipasaun feto iha funu, no luta kontra diskriminasaun jerál hasoru feto. Ita loos tebes. Obrigadu ba imi-nia partisipasaun. Rosa Muki Bonaparte fó sai nia statement ida iha tinan 1975, ne'ebé mak deskreve ninia planu ba regras feto sira-nian, ligadu ba kombate no luta ba ukun rasik. Ema ida bele ajuda lee pasajen ne'e ho lian maka'as? Di'ak, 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 di'ak. Estudante ida ne'ebé mak ha'u ladún rona nia lian. Adriana, bele ka ita lee pasajen ne'e ho lian maka'as ba kolega sira? Basa liman ba nia. Koko atu fó oportunidade ba estudante ne'ebé moe atu mai ko'alia iha oin. La importante katak sira-nia servisu pursentu 100 loos. Importante mak ita atu enkoraja sira atu ko'alia. Kongratula estudante sira ne'ebé iha korajen atu ko'alia iha oin, no enkoraja sira atu kontinua partisipa no kontribui sira-nia ideias. Ne'e la iha limitasaun ba suporta no enkorajamentu ne'ebé mak ita bele fó ba sira ne'ebé ladún fiar an no haraik an. Obrigadu barak ba ita-nia partisipasaun. Adriana, ita halo hakfodak ohin loron. Dala ida tan, basa liman maka'as ba nia. Di'ak. Entaun, agora, ha'u sei fahe imi ba iha grupu. No ha'u hakarak imi diskute kona-ba servisu husi lideransa ne'ebé mak imi gosta liu iha Timor-Leste. Iha perguntas ruma? Mestre, presiza minutu hira hodi halo atividade ne'e? Minutu 10, hahú husi agora. Sempre la'o hale'u klase hodi garante katak estudante sira partisipa ho ativu, no mós kontribui ideias. Ita lakohi ema ida domina iha konversasaun. Aleinde ne'e, la'o hale'u klase sei ajuda ita atu hatene estudante ne'ebé mak susar atu aprende no konsentra ba matéria. Envezde foka ba estudante nia hahalok la di'ak no la interese ba lisaun, nafatin kalma, ko'alia ho estudante pesoalmente, no foti minutu balun depois de klase, hodi ko'alia ho estudante balun ne'ebé mak ladún fó atensaun no suporta. Di'ak, halo favór, imi tuur fila fali iha imi-nia fatin. Agora, ha'u hakarak reprezentante husi kada grupu mai oin hodi hakerek lideransa feto ida ka sira seluk nia naran iha kuadru. No depois, esplika kona-ba sira-nia figura hanesan ema ne'ebé importante tebes. Mana Bisoi hanesan luta-na'in feto ida. Hamutuk ho FALINTIL no eziste katak feto bele sai patriótiku hanesan mane. Margarida Gonçalves impresionante liu duké sira na'in-rua. Nia reko'u ho nia família no forsa gerrilla sira seluk ba ai-laran depois de invazaun. No nia treinada atu sobu no monta kilat sira. Enxe kartús no opera kilat. Nune'e mós halo pólvora no granada. Nia jeitu loos. Furak, ha'u bele tuur fila fali imi. Imi hotu nia servisu kapás tebes. Feto hirak-ne'e aten-brani tebes hodi dedika sira-nia an no luta ba independénsia no libertasaun Timor-Leste nian. Ha'u apresia tebes ho imi-nia aprezentasaun kona-ba lideransa inkredivel iha ita-nia nasaun. Mak ita sei hasoru malu fila fali iha semana oin ho lisaun ne'ebé la hanesan. Adeus, I até semana. Joanina, ha'u nota katak agora daudaun ita ladún partisipa iha klase. Aleinde ne'e mós, ita-nia valór tun loos. Ha'u preokupa tebes ho ita. No hakarak hatene karik buat ruma mak akontese iha uma. Ita la presiza hatete mai ha'u se ita lakohi. Maibé, ha'u hakarak ita hatene katak ha'u iha ne'e atu ajuda no suporta ita. Se ita sente katak laiha ema ida rona ba ita, ita bele hasoru ha'u no ko'alia kona-ba saida mak akontese no oinsá bele buka solusaun. Se ita ladún sente konfortavel atu ko'alia ho ha'u, ita bele kontaktu de'it ba númeru ida-ne'e hodi ko'alia ho profisionál ida. Ita bele ba uma. Lalika ta'uk atu fó sai problema no diskriminasaun ne'ebé ita hetan. Karik ne'e hanesan istória kona-ba feto sira ka sira ne'ebé ho nesesidade espesífiku. Enkoraja ita-nia estudante sira atu hanoin ho krítiku, no husu ba sira atu hanoin kona-ba ema seluk ne'ebé diferente ho sira. Karik posivel, kada minutu suporta diversidade no inklusividade iha ita-nia klase. La'ós de'it ajuda ita kria indivíduu sai empatia liu, maibé sei ajuda kria ambiente klase ne'ebé interativu no interesante. Ne'e mak to'o ona ba episode 8 nia rohan. Espera katak ita-boot sira bele aprende matadalan balun husi episode ne'e. Madalena, agora ha'u hatene ona. Ó bele halo buat hotu. Nune'e mós, ha'u-nia feto, ha'u-nia oan-feto, ha'u-nia avó-feto, no feto hotu-hotu. Mateus, hein lai. Maibé ó la iha oan, ó seidauk kaben tan. Loos, ita loos. Maibé, bainhira ha'u iha oan-feto, ha'u sei hanorin ba nia katak nia bele halo buat hotu. No ha'u sei husik nia livre atu deside rasik saida mak nia hakarak. Mateus, ha'u hanoin ó sei sai aman no la'en di'ak ida. Loos duni. Ha'u sei sai aman no la'en di'ak ida. Ha'u sei ajuda ha'u-nia feen-tein, no akompaña ha'u-nia oan sira estuda maka'as. No sai sidadaun ne'ebé di'ak ida. No ha'u sei suporta ha'u-nia família iha uma. Ha'u sei sai aman di'ak ida. Imi-nia tempu sei barak molok hanoin kona-ba ne'e. Maibé ha'u orgullu tebes, tanba ita respeita feto iha ita-nia moris. Realmente, feto sustenta mós família. Tanba ne'e mak ha'u enkoraja ha'u-nia estudante feto sira atu kontinua eskola ba iha universidade. No mós haka'as an hodi realiza sira-nia mehi. Ha'u hein katak ha'u sei sai ita-nia estudante ida. Ha'u kontente tebes, Madalena, se ita hakarak mai partisipa iha ami-nia atividades. Obrigada, mestra. Ha'u sei partisipa. Ha'u bele tuir? Bele, Mateus. Ha'u hanoin ohin loron ami iha atividade sira ne'ebé mak furak loos. Ita bele bá agora hamutuk. Obrigadu wa'in ba haree ona vídeo edukativu ne'e husi epizódiu ida to'o epizódiu ualu. Ami fiar katak informasaun hirak-ne'e bele tulun halo ita-nia klase sai fasil no efetivu liu. Ita mós bele asesu informasaun hirak husi vídeo edukativu ne'e iha manuál ne'e. Ka bele kontaktu ho ONG Ba Futuru atu hetan informasaun liután. Espera katak ita sei hasoru malu fali iha vídeo edukativu seluk iha futuru. Susesu di'ak iha ita-boot sira-nia hanorin. Adeus.